Sargete manna woshshine lowo jila jilletenna mannu taalla iterna allu anga ingawi dibilu yanna Yesuusi giddo leellita mannaho lubbo ikkino waamalawo usurretaay Yesuusa amokkonne bacho ikkite arrenyo wosecho annu baala tasredaynonay ittekelellinke kaatena. Mootichi baxantino roduuwi amuwanno hiitto keeshshitini? Anninkenna mootichinke maassamiha ikko. Itiyo Agaappe Maganu qaali xiinxallonni mootichu elto techo umi roso haa'ne shinqoommo haaru sasu agani rosi giddo yaate. Rest in Christ woyim Yesuusinni fooliishshira fooliishsho Yesuusinni yaanno birxichinni yaate. Maganu maassamiha ikko. Baxantino roduuwa Maganu kaa'leennanke sai sasi agani giddo Maganu hegere gondooro Maganu eo qaale xiinxallinanni keeshshinoommo. Maganu maassamiha ikko. Hatte xiinxallo mite ikkitine afidhinoyikkiri woy kayi sa'ino'neri heedhiniro Itiyo Agaappe YouTubete teesso, Telegiraamete teesso, Feesbuukete aana afidhinanni yaate. Tonaasasu rosiha hedo mitteenni gamba assine xaphi assineno mitte viidiyo loonso yitino yetinbit qaal yaanno YouTubete teesso afidhinanni. Telegiraameteno Feesbuuketeno teessonkera ninkeno beenkoommo daafo share assinoommo daafo afi'ra dandiitinanni yaate. Baxantino roduuwa techo xiinxallo assineemmohu ane Atikilti Isaayyaasi Leyooti. Maganu maassi'raonketa ammanneemmo. Techo xiinxallo hanafankera albaanni Maganu addi asse maassi'raonke gede huuccatto assi'no huucci'no. Annankenna mootichanke bayiru baxillikki bayira maarokki daafira maassami. Xiinxallonke maassi'rattora heeshshonke baala maassi'rattora huucci'neemmohe. Mootichankenna annanke macciishshaanonke daa''ataanonke noowa baala la''attora maassi'rattonsara gobbanke keere hagiirre assattora huucci'neemmohe. Maassami wo'munkura aleenni wodaninke ate widira qole ka''ara atenni fooliishshi'nammora kaa'linke Mootichinke Yesuusi su'mi ameen. Konni sasi agani giddo umi rosinke yaannohu lemina shoole lamala dagoomi giddo hee'ra yaannona lemina shoole lamala yaanno yitawo hedo mayyaatero rooru affinoe yee hedeemmo. Mitu mitu manni heeshshosi la''a woyte lamalate giddo lamalanka barra mittu barri giddono lemiina shoolenta sa'ate wiinamaahu noona hattee leellishate 24/7 ወይም 24 7 Sidaamu afiinnino lemina shoole lamala heeshsho yinanni. Hattoo dagoomi giddo hatto millisaa dagoomi giddo hee'ra maricho abbitaaro umi rosinke giddo la'neemmo yaate. Tenne xiinxallote borro baatooshshiweelo interneetete aana afi'nanni kaayyo noo'neri afidhine xiinxallineemmo woyte ledonke ikkitinara mootichu baxilli koyinseemmo'ne. Amaaru afii nootino interneetete aana no. My Shalom Global yitawo teesso aanana hatteeno hasiissu'nero afidhinara koyinseemmo'ne. Techo qummeessinke sasu afiinni nabbambe xiinxallonke widira hinge'neemmo. Ingilizete afii nabbambeemmo yannara iillinoommo. Greetings brothers and sisters, this is from Ethio Agape. By God's grace, we are starting a brand new quarterly study, which is entitled Rest in Christ. We strongly believe the Lord will bless us as we study how to rest in Jesus in this restless days of history. Our today's memory text is taken from Psalms 84:2. I read from the New King James Version. My soul longs, yes, even faints for the courts of the Lord. My heart and my flesh cry out for the living God. Brothers and sisters, please join with us till the end if you listen in Sidama language, but if not, please find the study in English or many other languages of the world, as well as Amharic, Afan Oromo, and Tigrinya among Ethiopian languages. We, at the end and beginning of this video, recommended where you can get those studies, but you can simply Google and find all. God bless you. ጌታ የተወደዳችሁ ወገኖች እንደምን አላችሁ? እግዚአብሔር ረድቶን የ3 ወር አዲስ ጥናት ይዘን ደግሞ ዛሬ ተገናኝተናል። ክብር ለጌታ ይሁን። ዛሬ የምንጀምረው የ3 ወር ጥናት የሚለው በክርስቶስ ማረፍ፣ በኢየሱስ ማረፍ የሚል የ3 ወር ርዕስ አለው። የዛሬ መጀመሪያ ትምህርት በ24/7 ህብረተሰብ ውስጥ መኖር ወይም ማህበረሰብ ውስጥ መኖር የሚል የሳምንት ርዕስ አለው እና የዚያ ርዕስ መሪ ጥቅስ የሚለው እንደዚህ ነው። ነፍሴ የእግዚአብሔርን አደባባዮች ትወዳለች ትናፍቅማለች፣ ልቤም ስጋዬም በሕያው አምላክ ደስ ተሰኘ ይላል። ክብር ለጌታ ይሁን። የተወደዳችሁ ወገኖች፣ ይህንን ጥናት በሲዳምኛ የምንቀጥል ይሆናል። ሲዳምኛ የምትሰሙ ከሆነ እስከ መጨረሻ አብረን እንሁን። ካልሆነም ደግሞ በአማርኛ፣ አፋን ኦሮሞ እና ትግርኛ ከኢትዮጵያ፣ እንዲሁም በእንግሊዝኛ እና ሌሎች በርካታ የዓለማችን ቋንቋዎች ስላለ በምትችሉት ቋንቋ አብረን ተመሳሳይ የእግዚአብሔርን ቃል እንድናጠና በጌታ ፍቅር እናድማችኋለን። ጌታ ይባርካችሁ። Baxantino roduuwa, Sidaamu Afii qummeessi faarso 64 aana togo yawo. Lubbo'ya mootichu mine baxxanno, sinsinnaabbawono, wodana'yanna maala'yano heeshshote Maganira ilillisse yawo. Baxantino roduuwa, Maganu maassamiha ikko. Tenne xiinxallo Sidaamu Afiinni ki'ne ledo sunfeemmoha ikkawo yaate. Umi hedo konni tenne xiinxallonke giddo uyitawo. Barru 24 saate lamalate lamalanka barra loosawo dagoomi giddo hee'ra shettote, it's a challenge. Duucha muddamanna hembeelamanni doyissamme hiitto fooliishsho afi'ra dandiineemmo? Teyo duucha manna hasaabbinoro yanna dinoe yaanno, yanna dinoe yaanno. Isi guma afi'reyo coyi'raatinso woleho yitaati umosi dandiiteyo xa'mo ikkite heedheenna, duuchu manni muddaminoha, yanna hoogeyoha, diinaggaabeyoha ikkeenna la'neemmona, hattoo dagoomi giddo hee'ra kayi shota coye di''ikkitino. Konni 3 agani giddo Maganu bisinke, surrenke, roorenkano ayyaanaame fooliishshonkera uyinonke amaale woyim massaga Qullaawu Maxaafi giddo xiinxallineemmo. Tenne lamala giddo kayinseemmo hedo baalinkera fooliishsho hasiissannonke. Maganoho ninke fooliishsho coyi huluullawosi, hajasiiti, hajamaaho. Hattono fooliishsho Qullaawu Maxaafi giddo, fooliishsho Biree Gondoori giddo, fooliishsho Haaru Gondoori giddonna gumuloteno fooliishsho Maganiweelo yaanno birxicho afidhino. Maganiweelo fooliishsho nooni? Hattee gumulote la'neemmoha ikkanna, tenne xiinxallo giddo hattoo birxichinnino kayinseemmo hedo no yaate. Baxantino roduuwa, heeshshonke anni anninke la'nummoro halaalinta fooliishsho hasiissawose. Rooru manni bisuyi daafurroommoreeti, goxichu yannanke ajjiyote, hajanke batidhiyote, huluullono noonke. Konne gudummoro hakkoye ma asseemmo? Hakku amadoommo coyi suwanso disuwakka? Addi addi huluullo giddo, addi addi dadillisawo coyi giddo hee'neemmo mannaati. Togoo mannira halaalinta fooliishshote rosi Maganuyiwi daanno fooliishshote qaali lowo geya hasiisaonkereeti. Maganu maassaminoha ikko. Halaalu fooliishsho isiwiinni ikkitonke. Sunfe la'neemmohu baalinkera fooliishsho hasiissaonke yitawo hedootina Maganu qaali Marrote maxaafa woyim Zedaagimi ontenna tonaa shoolete aana togo yawo. Kayinnilla lamalki barri Mootichikki Sambataati. Hakko barrano mittore loossinoonte. Ati, labbaa beettikki, meyaa beettokki, labbaa soqqamaanchikki, meyaa soqqamaanchokki, handikki, harrichikki, aye saadakkino, ate hoowe giddo noo wole gobbanni dayino mannino, wosinchu, mittoreno assitinoonte. Mittoreno assoonke. Hakkuno ati fooliishshi'ritto gede labbaanna meyaa loosaasine ikkino fooliishshidhanno gedeeti yawo. Maganu maassaminoha ikko. Tenne fooliishshote haja lainohunni didureeyye calla fooliishshidharaati. Di gobbate manni calla fooliishshi'reenna wolu manni loosiyo gede hee'raraati. Gobbate mannino wosinchuno, dureessuno buxichuno, mannuno saadano mitteenni fooliishshidhanno gede Maganinke hedo ikkitinota la'neemmo. Ninke baalu fooliishsho hasi'neemmo, ayino gatikki. Saada nafa hasidhanno fooliishsho. Addaaminna Hewaani nafa cubbunna dadillu nooikki faayya basera heedheenna cubbu dayikki albaanni yaate fooliishsho hasiissinonsa. Hakko daafo fooliishshote hedo dicubbu ledo amadantinote yaate. Fooliishsho hattee dancha baserano hasiissinonsata la'neemmo. Maganu umisi lee barra loose kae fooliishshi'rino yaanno Kalaqamu maxaafa lame mittete sasete geya. Maganu yannate giddo fooliishshi'neemmo base worino. Togoo fooliishsho bisuyinna surrete calla fooliishshi'rate aliidite yawo. Baxantino roduuwa, Maganu Anninke ninke fooliishsho lainohunni noosi hedo dimulla gaffi asse ka''ate hedooti, woy dimitto barra goxe hosate hedooti. Bayira fooliishshote hedo ikkitinota la'neemmo yaate. Maganu isi assinte gede lee barra loonse ka'ne lemiina shoole saate fooliishshi'nammoranna hattee yanna giddo isi ledo mittimmanni isi ledo mittimmanni hagiidhinammora hajajinonke yaa. Mitu mitu manni wodancha hoogate qaalu yaannota sambatinsa hanafaahu sase saateraati. Hakkiinni me''ete goofaa? Leete goofaa woy lamalate goofaa. Hakkuyi gedensaanni woy sase saatera albaanni hajamayino, hirayino, hidhayino, rosayino, rosiisayino, dadda'layino. Insara sambataho yaa hakka beetekiristiyaane kubbe gageyaati. Maganu hedo kayi hatte ikkitinokkita la'neemmo. Mitto barra lamalate giddo hakkoyeno lamalki barra xaa yannara qidaamete yineemmoha yaate isi ledo fooliishshi'ne honsammora magansi'rate addi mittimma sayinsammora mini maatenke ledono Maganu mini manni ledono addi mittimma sayinsammora Maganu hedooti. Hakko barri sanyoteho, maakisanyoteho, qidaameteho, ihudeteho mamooteeti yinayira yinayi xa'mora Maganu qaali xawo asse kulawonke albillitte roore la'neemmo ammaneemmona kayinnilla. Qidaame ikkinota seekkine huwata hasiissanke. Kowiicho kayisa sa"ate geerra Maariqoosi 11th aana 1980 እትም ወይም 98 maarote diri Maganu qaali xawiseeti kulannohu. Wolewano duuchawana Maganu qaali yaannota huwantammoranna Maganu hedo gede hee'nammora hasiisawo yaate. Sufe Maganu qaali togo yawo, Maganoho ninke fooliishsho coyi huluullawosi woyim bayira hajasiiti. Ermiyaasi 43 aana Ermiyaasi himanaanchu borreessaanchi no, himanaancho kaa'laahu yaate. Baarooki yaa Baarooki yinannihu. Hakkoye Maganu qaali togo yawo, Atino xa giddo'ya raarino, Mootichu dadilli'ya aana raanta ledinoena, lowo geeshsha daafuroommo, fooliishshono dinoe yootto yawo. Baarooki Ermiyaasi borreessaanchi fooliishsho hoongohu mayiraati? Ermiyaasi sokka nabbabbinoyiri woyim huwattinoyiri affinayi? Hattee sokka borreessino manchi halaalinta hiittoo fooliishsho heedhasi? Ermiyaasi di himanaanchu Ermiyaasi maxaafa callana wole maxaafano borreessino. Seqoqaw Ermiyaasi woyim Ermiyaasi wi'la, Ermiyaasi yaaddo yinanni maxaafa yaatena togo dadillu hedo, dadillu sokka diigamayita qarruyita borreessay hiittoo fooliishsho afi'rara dandaanno? Iyyerusaalaame qarru yanna giddoonni sa'anni no hatte yannara. Mittu diri albaanni Nabukadanatsoori hatte gobba aana ola kayise mootoollise giddo gama Maganu mininnino mito mito uduunne adhe ha'rino. Daanieeli mittete aana tenne hedo afi'neemmo. Hakkuyinni saeno Maganu himanaanchu Ermiyaasi widoonni xaano diigamate sokka soyanni no, soyanni no keeshshino. Baarooki hembeelamino, wodanisino daafurino, fooliishsho afi'rarano didandiino. Techono hattoo heeshsho widoonni sa'nanni hee'noommoro hee'nammora dandiineemmo. Maganu hasatto kayi wole ikkitinota ninke fooliishshiisha ikkitinota hattoori giddo nafu sa'ne hee'nummoro Baarookira Maganu sokka heedhusi gede ninkerano addi sokka noosita la'neemmo yaate sunfe kayinseemmo xiinxallo gede. Techo woyim konni barri xiinxallono hatto birxichooti afidhinohu Maganoho ninke fooliishsho coyi huluullawosi yitaate. Maganu Baarookira lamu garinni dawaro uyinosita la'neemmo. Umiti, xissokki xissokki wodancheemmo, ooso'ya qorichisha hasiissinoe daafira kalaqoommorenna baxilluyi awuutoommore huna'yanni aneno xissaawoe yii Maganu. Ate kayinni lubbo agareemmo, diigamate mereero nafa lubbokki marittowa baala atera afansha asse, prize asse eemmohe yaanna la'neemmo. Baxantino roduuwa, Maganu anni anninkera dadillunna xissote mereero nafa addinna dancha qaale eaonketa la'neemmo. Heeshshonke mereerono fooliishsho aannonke, su'misi maassamo. Ermiyaasi lamalawu diri qafadamate yanna albansa heedheenna kayinnilla Maganu qaali togo yaannoha sokka uyisi. Ki'nera hedeemmo hedo ani afoommo. ለእናንተ የማስባትን ሀሳብ እኔ አውቃለሁ። Danchumma aammo'nera, keere aammo'nera, keeru hedooti ikkiina busha hedo di''ikkitino yaa. Tini Huwatate qarrissara dandiitanno. Albaanni usuru hee'reenna, albaanni diigama qafadama heedheenna Maganu hiittoo hedooti dancha hedo ki'nera nooe yaannohu? Baxantino roduuwa, kayinnilla halaalu maati? Maganu halaalinta noosi hedo ninkera danchate, faayyate. Ayeeri nafu heeshshonke giddo daa hee'reenna Maganu anni anninkera dancha hedo noosita huwanteemmo yaate. Halaale coyi'rate tini baatto wo'munni wo'ma Maganu hedo wodanchineemmo danita di''ikkitino. Xaa yannara eenni Maganu hedono ikkitanni no, kayi cubbu cubbunni kainohunni cubbu gumino laalanni no. Wo'munni wo'ma Maganu hedo la''a hasi'nummoro Qullaawu Maxaafi giddo umi qoollanna gumulote qoolla la''a hasiissanke. Kalaqama mittete aana lamete aana baaluri dancha ikkinota la'neemmo. Baaluri faayya ikkinota la'neemmo. Hatteeti Maganuyiti co'itte hedo. Kalaqamu maxaafa sasete aani kayise kayinni cubbu eihunni kayise kayinni coyi baalu ba''ayinna diigamayi haweyota la'neemmo. Danchumma kayi Maganoho galatilo coyi hakko digumulamawo. Hatto ikkewo gedee digataa. Ajuujate maxaafa gumulote fooliishshubba la'neemmo woyite baalanka haaro asseemmo yaannoha la'neemmo Maganu qaale. Hakkiichono la'neemmoti cubbu hegerera bai gedensaanni cubbaataammuno cubbu ledo bai gedensaanni wo'munni wo'ma Maganu hedo, Maganu baxille, Maganu mixo la'neemmohu hakkiichooti. Xana xissono no, reyono no, dadilluno no, daafuruno no, ikkirono kayinni hakkoye rooreyohu Maganu baxillinna danchumma noota la'neemmo. Maganu maassaminoha ikko. Sufe Maganu qaali togo yawo, fooliishsho Bire Gondoori giddo lamalki barra Maganu assiyo looso baala gude fooliishshi'rino yawo. Kalaqama lamenna lamete aana. Bire Gondoori giddo fooliishshote duucha Ibiraawootu qaalla horote aana hossino. Shabaat yaannohuno no, Nuak, Shakat, Raga, Shakab. Kuri baalu Ibirayisxete qaalootaati, addi addi daninni fooliishsho leellishate horote aana hosinota la'neemmo. Kowiicho Maganu qaali basubbano no, mayyaate hasi'rirono hedo noo daafo kaayyo afidhinori la'inanni xiinxallitinara Mootichu baxilli koyinseemmo'ne. Haaru gondoorrana Bire gondoori Ibraayisxete haaru gondoori Girikete afiinni borreessamino umihu Maariqoosi leenna sajjina mittete aana togo yawo. Isino Yesuusi yaate rosaanosi calluwi'ne shawwu yiino darga daggine shiimare fooliishshidhe yiinsa. Duuchu daannohunna ha'raahu noo daafo saga'litawo yanna nafa afi'ra hooggiyo yaa Maarqoosi leenna sajjina mittete aana. Baxantinoyi roduuwa, yanna hooganna horonta itama loosuyi didaddaluyi callaati, di gate loosi'rate woy rosate rosiisate woy biirote loosi callaati. Ayyaanaamu loosino ikkiro horonta yanna hoongammonna danise gobbaanni cifammammora hasiisawo ikkita Maganu qaali kulaonke. Yesuusi di loosu goofennaati, di rosiinsayihu goofenna, di horsinayihu goofennaati. Ikkirono rosaanosi mayyii? Hanni shiimare shawwu yiino darga martine fooliishshidhe, yanna adhe, haaroonsidhe biso'nenna surre'ne yiinonsata la'neemmo. Haaru gondoori giddono fooliishshote duucha Girikete qaalla anfanni. Anapawo, Heskazo, Katapawo kuri Girikete qaallaati. Addi addi daninni horote aana hossinota la'neemmo. Maarqoosi leenna sajjiina mittete aana Yesuusi soqqamaanosi fooliishshidhanno gede dimulla amaale fooliishshidhinakka yiino. Hajajinonsa. Fooliishshote yanna bisinkeno ikko surrete fayyimmankera hasiissawote. Loosu bati'raanke woyite Maganu loosono ikkiro mereeronko yanna adhine fooliishshira lowo geya hasiissaanketa ikkitinota la'neemmo. Mitu mitu manni dilawaosi roore loosino daafo roore guma abbaha calla lawaasina hatti kayi so'rote. Halaaleho loosuyi jawaata hasiissaa, seekkine loosa hasiissaanke. Kayinnilla disammine loonsoyi daafo callana mereerohono fooliishsho fayyimmate ledono coyi baalu seekke ledo hawa hasiissawosi yaate. Mitte macciishshoommo dhagge kullitaena beettu mitu ga'a gede 12 kifile maatirikete fonqolo adharaatina bayira fonqolooti hige hakku. Hakkoye sa'niro yuniversite e'nayi duuchuri danchuri no hakkoye umbirono shiimare qarrisaana hakkoye ga'a fonqolosi seekke loosa hasi're teyo hashsha seekke nabbaweemmo yii. Honseeta, tonneeta, tonaamiteeta, tonaalameeta ga'a fonqoli maxaaffa la'aawo, dabtarrasi la'aawo addi addire teyo hashsha ma digoxeemmo yee baalare lai. Hige bisohona daafuruno digoxeemmo yee mudhiyo gedeenni goxikki keeshshi. Soodihunni 12 ikkaa woyite goxichu adhisi. Ka'aa woyite jaallasi fatana adhite higgayi no, fonqolo gudde higgayi no. Ko beetti hige loosoho jawaatasi xiinxallote mudhasi faayya ikkite heedheenna bisisino kayi fooliishsho hasiissawosiha ikkinota soreyoha lawaana baxantino roduuwa fooliishshira hoongummoro baanteemmohu baatooshshu bayira ikkawo. Fooliishshi'nayi loonsayi fooliishshi'nayi loonsayi ha'nummoro kayinni lowo geya danchaho yaate. Gumulote fooliishsho maganiweelo yitawo hedo la'neemmona Maganu qaali kalaqama shoolenna tonaa shoolete aana togo yawo. Halaalinta ati techo baattote albiinni fushshite shorrittoe. Ate albinnino ho'leemmo. Anino baattote aana tultaawanna raataawoommoha ikkeemmo. Afiehuno baalu shaannoe yawo. Tenne hedo yinohu ayeti? Qayeeliiti. Qayeeli hattee coyi'ri woyite Maganu albiidinni xooqayi coyi'rino. Cubbosi wodaninni adha dihasi'rino. Cubbu qoricha calla waajjino. Techono duuchu manni halaalinta cubbo waajjaanso, cubbo giwaanso, cubbu abbawo qarra giwaa yiniro rooru manni dicubbo umosi giwaana dicubbu Magani'ya ledo hunaae woyim Maganu dibaxaaho cubbu bushaho yeetina cubbu tenne abbaae waajjiyoha ikkata waajjaata la'neemmona Qayeelino hattee assiyotaati la'neemmohu. Qayeeli baattote aani uduunne hasi'ri harunsi. Konneno isi hassa hakkoyeno isi hassa hasi'ri. Mannu ledo xaadooshshe, mannu ledo egennama, mannu ledo mittimma kalaqa. Konninni ayyaanaame fooliishshonna Maganu eltora noosi hasatto wonshara hedi. Hakku di xaa yanna manni garaati yitawo xa'mono noona. Teyo manni duucha doogoyi Qayini lawawo. Maganu ayyaani hasiisawosi. Maganu elto hasiissawosi mannaho. Kayinnilla hattee elto Maganuyiwa daye Maganuyiwi adhe hasattosi wonshi'rate gede wolu wolu coyinni Uduunne gamba assi'rate, mine mi'nate, makeena hidhate, woy kayinni gashshootu aana fulate, mannu ledo noo xaadooshshinni hattee wonshate wo'naala la'neemmona hatti kayi so'ro ikkitinota la'neemmo. Qayeeni katama mi'ninota Maganu qaali kulaankena hatti lowo geya danchate. Tewoodi katamana mine mi'namose lowo geya ayirritata la'neemmona Qayeeli kayinni addinta jawa katama uurrisinota la'neemmo. Hatti faayyate. Kayinnilla hatti fooliishshiishshawo Qayeeni lubbo halchitinohu katamahonso kalaqaanchise ledo sumuu yaate yinummoro tewono ninke heeshsho baalunku roore Maganu ledo sumuu yaate calla ge'awotanna fooliishshidhawota ikkitinota la'neemmo yaate. Maganu aannonke fooliishsho agurre lemiina shoole lamala hembeelanteyo heeshsho hee'nummoro laooshshe ba'neemmo. Taashshine la''a hoongeemmo. Biso, surrenna hedo daafurreemmo. Qullaawa Maxaafa xiinxalla lawashshi assineemmo. Fooliishshotenna heeshshote buichowiinni Yesuusiwii fanfe ha'neemmo. Lowo geya dadillisaa coyeti. Baxantino roduuwa, techo lamalanke tenne hedoyi gumulleemmo. Faarso roore faarso woy Mahaliye Mahali yitaate aana lamenna sasete aana togo yawo. Lowo hagiirrinni isi caali hunda ofollumma. Hatto yitawo qaalla borreessaancho rodoo Ellen G. White yinanniti yiteyootena xaa geya kayinsummoti qaaluyi wo'me wo'ma ha'noyete. Hatto xa nabbambummota lowo hagiirrinni isi caali hunda ofollumma yitawo qaalla wo'millunni huwatanna dhaggeessi'ra hasiissannonke. Kuri qaalla mulla sa'ayi hee're gaffi assa dileellishshanno. Kayinni cancuno ikki fooliishsho leellishshanno yaate. Bukaabbino iibbite ba'ino heeshshote doogonni Yesuusi baxilli calli Yesuusi baxilli caali giddo fooliishshi'rate widira hingo. Koye Yesuusi caali giddo yaate sharrote kaajjille afi'neemmo. Koye dadillenna hembeelama ajishatenna Maganu galata coyi'ranna faarsa ronseemmo. Daafuraanonna duhu ayirrinonsari daafuraanonna duhu ayirrinonsari Yesuusiwiinni sammiima fooliishsho roso adhito. Isi keerenna fooliishsho afi'ra hasidhuro isi caali hunda ofolla hasiissannonsa yaanno. Mootichinke Yesuusi caali giddo ofollate wo'ma fooliishsho wo'ma heeshsho hee'nammora Maganu kaa'lonke. Teyo huuccattote xiinxallonke kowiicho gumulleemmo. Magano galanto. Mootichankenna Annanke bayiru baxillikki bayira maarokki teyono soottonke qaalira maassami. Annankenna Mootichanke halaalinta fooliishsho hooggeyo heeshsho fooliishsho hooggeyo yanna giddo hee'na hee'noommo. Ate halaalinta fooliishshira ikkitonke. Loosoho jawaantoommore ikkinammora ati amaaloottonkente gede lee barra loonse mitto barra fooliishshi'nammora hakko lee barri giddono hasiissanno yanna giddo loosonna fooliishsho taashshine amandammora kaa'linke. Bisuyi fooliishshira, surreteyi fooliishshira, ayyaanuyi fooliishshira oosokkira assinke. Maassami banxeemmohe Mootichinke Yesuusi su'mi. Ameen. Mootichu fajjoyi daggawo lamalara xaandammo geeshsha Maganu elto baalunku ledo ikkito. Maassamme.